YouTube, ich mach's kurz und schmerzlos. Heute gibt's nicht so viel von mir. Also es gibt ein Video von mir, aber in dem bin ich nur 2 Sekunden. Das ist so eine Art Herbstvideo. Ihr könnt euch das ja gerne mal angucken. Und ich möchte mich nochmal ganz lieb bei meinen 10 Abonnenten bedanken. Heute ist der 10. dazugekommen. Und ich find's richtig cool und würde mich echt über neue Abonnenten freuen. Also ich freue mich wirklich über jeden neuen Abonnenten. Und wenn euch das Video gefällt und auch meine anderen Videos, macht einen Daumen hoch und schreibt ein paar Kommentare drunter. Und ja, jetzt kommt mein Herbstvideo.